pholano chwng mwthangnani bagwi no joto kisu khlaimani. Hwnkhe tinini message Christmas hwnkhe khobor kaisa kaham, abo hwnkhe Jisu o simi se chwng kaisa assurance mano. Amo wngkha karon bororok alka kubun dhormo naina hinkhe mwthangjaknai bagwi samung se puila kaham ma khlaigranai. Kwthar se puila mangrao, aboni pore se nwng mwthangjaknani joggo wngwi thango. Hinkhe chwng borok muchungwi phainai o swngcharo kebo, ang guarantee sai mano, kebo salsa phano pap khlaiyaui laiyana. Hoito uansukma bai pap khlainai, hoito bwkha bai pap khlainai, hoito mokol bai pap khlainai. Sidi siya tidi hai pap wngkha. Hinkhe chwng mwtaini mokolo kunu chwng kwthar wngwi se maya hai se jibono wngwi se maya. Hinkhe haini bagwi chwng mwthangjaknani kunu lama kwrwi. Kintu chwng Jisu khe kaisa facilities mano, amo khe bo khe chini chayano puila nakarwi chwngno accept khlaigrao. Alka jaga o hwnkhe nwng kwthar wngkha tarpore se nono ang yachaknai hwno. Jisu hwnkhe nwng chaya phano ang nono yachakranai, tarpore se nwng twrwk twrwk samung kaham khlainani always chengjagwi thango. Haini bagwi chwng tini belai kheno tongthokma maya paro, khakchangma maya paro, tak malai chini pholani bagwi.